Hey, salut les entomophagophytophiles. Bah écoutez, je me baladais un petit peu dans ma serre ce matin là pour voir comment ça allait. Et puis il y avait un petit bruit bizarre. J'ai voulu en avoir le cœur net et j'ai trouvé. Voici le bruit. Voilà, donc sur cette Oreophila vara ornata, qui est très jolie d'ailleurs. Voilà, on ouvre. Et qui c'est qu'on voit dedans? Un frelon asiatique. Alors je vais pas trop pencher l'urne pour pas l'aider à s'enfuir. Mais il est là. Voilà. Joli. Belle petite capture. Voilà, on entend bien le bruit. Et voilà. Et bah force à toi, frelon. Mais je t'aiderai pas.